kabar? Masih bersama saya Lembong Hao-hao, dan kali ini saya bersama Diki Kempul akan mereview bebek jahat ya guys. Saja kita sebutkan spek motornya ini ya guys. Mesin pakai budget 85 tahun 2004. Jadi maksudnya budget all. Knalpot masih pakai ori, cuma di custom bagian leher sama ganti slanger. Swing arm belakang pakai punya kasih ori, skok kayak ori. Bawaan motor RXZ, tromol pakai ori WZ, pengiriman pakai Ninja. Untuk chassis ini V75 di custom, dirombak, dikasih penguat karena dulu belum kasih penguat patah, tapi sekarang udah aman ya guys, jadi udah safety. Radiator masih pakai budget bawaan ori, tromol depan juga masih pakai ori budget, ban pakai soft compound merek FDR, sok depan pakai punya Novo, belakang juga pakai soft compound merek sama, pelek pakai TK, filter custom. Untuk bagian pengapian masih pakai ori budget ya. CDI pakai apa nih mas? Pakai morik. Wow, CDI masih pakai ori bawaan ya mas? Ya. Morik, mantap. Pengiriman depan pakai Mio, cakram depan pakai belut, dan bagian stang gas spontan pakai model jahat bukan ori, handspot protaper seri Metamulisa, mantap. Pastikan udah like, comment, dan subscribe ya guys, karena subscribe itu gratis. Mari kita coba di jalan. Let's go mamen.